Samuyang tahaw, tawag mahal na laing makakahanap. Kung kami sa imo, minapuli. Diyos marina apon nung kaninyong amin. Marahay na apon man, Father. Kita po na mga tinaawan nin mga misyon nin kagurangnan, mga responsibilidad na sa misa, napadawi sitang tawan, kin maninigong grasya, kusog, asin, inspirasyon na makumple, magibota ang pangapodan ka ama na Diyos kanato. Sa ngaran kan Ama, asin ang Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katuninungan, nagikan sa Diyos sa tuyong Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na mga kakamhan, asin sendo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sendo mga tugang, nako ipamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makamahan, asin pagkapatawada, an sa tong mga kasaalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahela ka. Kagurangan, mahela ka. Kristo, mahela ka. Kristo, mahela ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buot. Inuumaw mi ika, rinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamarawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit noon, Diyos sa mga makakamahan. Kagurangnan aking buktong Hesukristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama. Ikaw na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kaya rahi kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, ako ang samong pakimaherak. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaya rahi kami. Tekasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan orog kahalangkaw, Heso Kristo, kaya bakan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod, na maginasaro sa buot, tawan sa imong banwaan, na kamutan ang binubuot mo, na mawoton ang pinapanuga mo. Tangani sa taho kan mga kinabanon na katibaadan,
an sa mong mga puso mapamugtaklian, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli ki Hesu Kristong gaguranan niya mo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa kabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos sa pagkinunugkan liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kaguranglan Diyos kisibna. Mayordomo kan palasyo. Itutok lang taka hali sa imong katungdan, asin bubutungon hali sa imong pwesto. Tara, sa aldaw na iyan, aapodon ko ang surugoon kong si Isik Eliakim, na aki ni Hilkias. Gugubingan ko siya kan sa imong tonika. Habayan ko siya kan sa imong salihoy, asin ang sa imong kapangyarihan, itatao ko sa iyang kamot. Magigisyang ama sa mga taga-Jerusalem, asin sarong ni Juda. Ibubugtak ko ang labi kan harong ni David sa iyang abaga. Magbubukas siya asin mayo nin magpipinto. Magpipinto siya asin mayo nin magbubukas. Itatadok ko siya siring sa rasok sa masarig na lugar asin magigisiyang mamuraway na trono para sa harong kan sa iyang ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa kudpaman, hari pagpabayai, ang gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare, pagpabayay, ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo, kagurangnan minudok sa puso. Talinangog mo ang mga sinabi kan sa kong uso. Sa atubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo. Magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare, pagpabayai, ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imong ngaran. Huli kan karahayan mo asin katotohan. Kan aldaw na ako mag-apod, sinimbag mo ako. Pinadakula mo sa kong kalag an kusog. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare, pagpabayai, ang gibo kan sa imong mga kamot. Tahalangkaw ang kagurangnan, asin mapakumbaba hinihiling. Alagad ang mapaabaw-abaw sa rayo, namimidbidan. Kagurangnan, ang karahayan mo sa kudpaman, ang mga gibo kan sa imong mga kamot, daimo pababayaan. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa good paman, hare, pagpabayai, ang gibo kan sa imong mga kamot. Ang kasakitan asing kulog, kabtang kan buhay nin tao. Kung ang kasakitan akoon, ini pwedeng makabukas kan sa tuyang mga mata, tanganing mahiling ang tunay na kahulugan nin buhay, asin makadara sa sato sa pagsulsol. Himatayaw niya to ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kaladman kan kayamanan, kadunongan asin kaaraman kan Diyos. Abaa, dai marururup an sa iyang kabutan, asin dai masisiyasat an sa iyang mga dalan. Ta si Isay an may aram kan isip kan kagurangnan, o si Isay an nagin niyang parahatol, o si Isay an enot na nagtao sa iya, asin may katanosan bayadan. Tahale sa iya, huli sa iya, asin para sa iya an gabos. Sa iya an kamurawayan, sagkod paman. Amen. Tataramon, kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia.
Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kad Ebanghelyo susukisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pag-abot sa rehiyonin sa Caesarea Filipos, naghapot si Jesus sa mga disipulos. Si Isay sa paghuna kan mga tawo, an aki inintawo. Nagsabi sinda, si Juan Bautista daa, ani ba si Elias, ani ba man si Jeremias o saro kan mga propeta. An sabi niya sa enda, kamo, sisay ako sa paghuna nindo. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo an aki kan Dios na buhay. Nagsimbag sa iya si Jesus, paladan ka, Simon na aki ni Jonas, huli tabakong laman asin dugo an nagpahayag sa imo, kundi an ama kong yaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, ika Pedro, an gapo na yuan tutugdukan ko kan sa kong simbahan. Asin ang mga trangka nin impyerno, day kayan makakadaog. Itato ko sa imo ang mga liabi kan kahadian kan langit. An ano man na bugkuson mo sa daga, magiging bugkos sa langit. Asin an ano man na hubadan mo sa daga, magiging hubad sa langit. Dangan, pinangaladan niya ang mga disipulos na mag-usip na siya iyo ang Kristo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Magayon po ining ebanghelyo na mas magayon nga nipo kon bago ka mo nag-iyan sa disimban, nagbasa na muna kadi, naggurup-hurup na. O kaya pakatapos kami sa pag-uli po ninyo, basahon ang kadining ebanghelyo, paggurup-hurupan. Agko kaya po, mahal na Diyos, lakawise, kasi agko siya ibinutang na pattern sa di ebanghelyo. Namuman yan po, pag narisa po ninyo, amuman yan pattern sa Biblia ko pag nagpipili siya kin mga importanteng tao sa Biblia. Halimbawa, si Abraham. Hali sa Abram, ginibo niyang Abraham. Si Pedro, galing sa Simon, ginibo niyang Pedro. Asin iba-iba pang mga sitwasyon. Hindi mga example sa naan. Pero pattern naan po, arog kadi. Sabi ko niya pattern. Tapo man po adi, kay po hantang masundan. Una, pattern, pagkabisto kay Kristo. Abot sabihin kan sa Ingles, intimacy. Ino nga mo na baga, ika Pedro, sisay sa paguna mo ako. Una pagkabisto mo kan ako. Agko pagrarom kapag kabinastuhan. Amo yan po, una, intimacy. Sunod kan, napatsan pattern, sunod kan, covenant o kaya commitment. Covenant o commitment. Kaya pagkatapos niyang ipahayag ni Pedro o ni Simon, pagkabisto niya kay Jesus, sunod kadto, sinanglian na kanyang ngaran. Galin sa Simon, ginibo ng Pedro. O amo to po, covenant, commitment. Ikatulo na sa pong pattern, mission. O ninuhulita ako na ikabagong ngaran, tatawan tanakang mission. Amo po adi pattern, o intimacy, covenant o kaya commitment, mission. Amo po, ulitin ko, intimacy, commitment o covenant, mission. Tanong ka mo pong mga example sa buhay tanguan. An po bagang nag-arguman, sari ang nagpupuon, magbinistuhan muna. Magbinistuhan, intimacy. Pero, sunod kan, unong sunod, commitment, migloog na sa kasal. Sunod kan, pagkatapos kakasal, misyon. Unong misyon, magin kagigin, mag-aragom, magin testigo sa di kinaban, mabayad ka mga tao na kita mga disipulos ni Kristo. Parehas man yan sa padi.
biristuhan muna si Adios. Tapos, o ayaton, gusto mong magpa-orden. Pagkatapos ka-orden, misyon. Sa bunyag, parehas po. Bago po bunyagan igin, kaipuhan mag-undergo na muna kin katekesis. Akag igin. Sunod, ngangaranan na. Sunod, misyon. Pero sa di kaya igin, medyo nakaka-confuse kasi anaw una so pagngaran. Kasi po igin daman pagkasabot. Binibunyagan na muna. Tapos na sunod kadto, pinapabisto na kanya mahal na Diyos. Saka siya nagmimisyon. Pero ninhulita, agko kag igin na muna amig preparar. Kaya sa pattern, isa tumananggan. Intimacy, pagmiristuhan, commitment o covenant, change kin name, tapos misyon. Kaya nga ni po, pag dirita di po sinunod aning pattern na ini, nauuda atawo, nalalagalag. Tao na po, isipon sana po ninyo, ading mag-inaguman baga o mag-ilusyonan, nag-ilusyonan, pero abong lumuog sa di commitment na ni, kasal, paiyan ng sari. Questionable na si misyon, sa kaso direksyon, tadaman paiyanan. Ano po baga? O di po pa pong bunyag. O dawa pa po, padakulo ninyo maigin. Pero pag dirita pinag-intriga sa Diyos, nangaranan yan sa Kristiyanong ngaran, paiyan yan sari. Amo di po pattern. Kaya po nguwan, ano ta kamo isa di po, binibisto, gusto tang magrarom relasyon ta sa Diyos. Tapos migluluog kita sa covenant, sa paagikin pagkakaon kay Jesus. Sa komunyon. O pagkatapos kami isuhubol na kita. O, lakaw ka mo sa pagkamot asin paglingkod kay Kristo. Misyon. Amo di po pattern. O kaya po, pigpapakuha po ko kaninyo sa ading, narumruman ko sana, ngamin pong mga pinili niyang mga leaders sa Israelita, ngamin po nag-agi sa arog kading pattern. Kaya hanggang ngawan, applicable pattern na ini. Amo po. Kaya, kung kita po, pag pinagpararom ta, akan atong pagsabot ka ding ebanghelyo ngawan, magkakaago po, direksyon akad atong buhay. Magkakaago po, purpose, magkakaago meaning, magkakaago kamuyawan, aggo paiyanan, abuhay ta. Tasadi kita nagsusunod sa pattern ka na sasabi ka na to ni Kristo. Kaya, unong pong kaipuhan tang gibuhon ngawan, sabuton na maray. Sabuton, mag-i-internalize ading pattern na ini sa kanatong buhay. Kaya, bistohon na maray talaga sa mahal na Diyos. Kaya nga po sabi ko sa bago kita nag-iyan sa adi, nagbasa na kita kading ebanghelyo. O kaya nagsabot na kita. Nagtaga-discovery na, ano ba ya apagtubod ta? Tapag iyan sa adi, mig-commit kita sa kagurangnan. Mig-commit. Pagkatapos kapag commit, santo na kita. Pati nga sa eskwelahan, applicable yan, opo. Sa alimbawa sa di parochial school, unutan sa di nyo dadarawon, bago ka mo dinara sa di so igin, nag-research mo na po ka mo, unong isading maray sa di nabwa parochial school, o kaya sa hari pang eskwelahan, o kaya sa haring organisasyon, iisiyon ta na muna yan. Bibistuhon ta. Pagkatapos kan, ikukumig-commit kita. Pagkatapos kan, sa misyon, napadagos tang susuportahan saan, migtabang kita sa mga kamangigin sa pagpadakulo, kung ano pang dapat ang gibuhon para magtalubo kanatong mga igin. Mo po, kaya applicable ining maray sa ngamin na sitwasyon kanatong buhay. Kaya lugod po, sa pagsabot ay ni ano nga ni po ng God. Intimacy o pagbinistuhan, commitment o kaya covenant, mission.
Magtindog na po kita. Nagtutubod ako sa Dios samang mga kamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namodag gi Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Dios sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang naguhurup-hurup kita kan pagtugdas kan simbahan, mamibigitang bukas ang puso sa Ama para sa satong mga pangangaipo asin kan bilog na kinaban. Ang simbag, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo, sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro, sa paggiyakan simbahan sa tahaw nin mga kadefisilan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga obispo, ang mga kapadian asin mga lideres kan komunidad, magtalubo sa pagkamuot kan Diyos, asin mahuyong magutob kan mga katungdan na pinaniwala sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos na mga paratubod, urog na ang mga nag-aagi nin mga pagsubok. Dai malingaw na si Kristo iyo ang sariga nagapo, asin patugmadan kan sa indang buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga maedad na danay nakamutan asin ang tabayan kan sa indang mga pamilya, asin katuod, pamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit nin kapahingaloan sa kahadean kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langito na magibuha kaming danay na magsarig sa imo, linigi ang samong mga puso, asin padanaya kaming maimbod sa imong mga pagbuot. Huli Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pagandam kan mga atang. Ibo asin kagtao, gabo sa diri mo. Kapinonan kapanoan, nin mga karahayan na nakamtan. Kapos palaog mo. Anuhan ikakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na ini dahil mabilang ng mga biyaya. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa ko, sensyendong atang, maakumalugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan anatang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog na yang banal na simbahan. Kagurangnan nahuli kan saro sa nang sakripisyo, nin pagampon,
nabaway mo ang banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo ang mga balaog, nin pagkasararo, asin katinunungan sa imong simbahan. Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadaanay asin minsan sen magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makamhan, na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban. Sinugo mo sa mo ang paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya, sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tani mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami, para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala, nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaibakan kabos na Angeles asin Santos, nagpapahayag sa imunin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mangawag mo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panatan ang inaliglig, sa ngalan ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanaganan banal, burabunin nga bos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanalakan ang kan sa imong espiritu, taning para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasuliiban sa God sa pasyon, nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin tinao sa iya mga disipulos na nasabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakaan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagawa niya manin kalis, asing garare pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos, asin maginom kaini. Tenen kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danin natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapangaretan niya mo. Ang panabuhay mo liwan, ipinapahayag, sa kanya ikaw magkatuo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagagadan, asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay ni buhay asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat ay pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nahikimahera kaming nagaarang,
na kaming napapakinabang kanahawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asyan sa mong Obispo si Alexandro, asyan ang kabos na klero. Siriman giramdama sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asyan ang kabos na mga gadaan. Dangan nakawasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Karahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibahan ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaibahan ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanugong magin keras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamoraway sa imo, siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niamo na yamon sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya monya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin pare kami ang narahas sa sugo, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan,
Hesus Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katulinungan ibinawalat ko sa endo, ano sa kong katulinungan, itinato ko sa endo, hari paghilingan sa mga kasaalan, kunian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ano katulinungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatanarauhan kamo nin katulinungan. Pero kang Diyos na nagpaparang, ang mga kasalan kaginaan, kahiraki kami. Cordero kang Diyos na nagpaparang, ang mga kasalan kaginaan, kahiraki kami. Cordero kang Diyos na nagpaparang, ang mga kasalan kaginaan, awi kami nin katuninongan. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, pala na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Uyan na sa mga kamot, nabihipa sa kaipohan, sa irarong ninbot, karo igwa pagingkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahat naghapot, an ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, kagurangan, an makakahipno. Ikapalan, kagurangan, an makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw,
sa tuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusugan sa kaluyahan, mautog sa imong kaotan, dawa ang labos mawara, dawa ang labos magbaya, ang nurog na mahalaga, ikapasakuyan. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakabano, ang panugang pamahanan na hinihinaw sa tuyang dukhang puso. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano, ang panugang pamahanan na hinihinaw sa tuyang dukhang puso. Maluhod po para sa pamibi, para sa hubileo kan parokya. Diyos sa masa langit, uya kami sa imong atubang, pano nin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ika ang samuyang naging pailihan, sa lambang momento kan sa mong kasaysayan, an sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesu Kristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan sa mong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay nagapo, an henerasyon nin kapadian, religyoso, asin mga laiko, na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya, na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, baguhaan sa mong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayunin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo, sa mga hovenes na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang pagirumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog nin pagtubod para sa samong komunidad asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin anggustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami gibuha, ang bulog na pano kan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himo ang kami magtalubo,
asin siring na mag-uswag, tangani makapagayagaya kami sa imo sa gabos na bagay. Huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mga ano niyo po, pakiula mo na po. Second collection para sa kanatong mga programa sin proyekto na padagos na pagparaya sin pagmaintener kan simbahan. Ikadua po, may healing mass sa Martes, Petsa 25. Igwa po nin healing mass nagigibon sa satong simbahan. Ini po papamayuan ni Father Efren Borromeo, sarong pading religyoso na kaayon sa Society of Our Lady of the Holy Trinity o SALT. Tabi mag-amay sa aldaw na yan, tanganin na makapagpalista. Katulo, pagbisita kanimahin ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin Divino Rostro sa mga barangay asin institusyones. Padagos po ang paglibot kan mga imahen sa mga barangay, gigibuhon ang pagsundo, asin pagsabat sa oras na alas 3 ng hapon, asin isusunod ang misa sa oras na alas 5 ng hapon, gigibuhon man durante kan pagbisita kan ang instalasyon kan mga SKK coordinators kan barangay. Ika-4, clergy recollection bilang pagandam sa selebrasyon kan Peña Francia ang mga padi sa Cáceres, magkakaiba po nin recollection na gigibuhon sa Basilica sa Petsa 1 kan Setyembre, aldo na Martes. Huli kayan, Mayo po nin misa pagkahapon sa aldaw na iyan. Ika-5, novenaryo sa kamawan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa Petsa 2 kan Setyembre, pupunan man po ang novenaryo sa kamawan ni Nuestra Señora de Peña Francia sin Divino Rostro. Ang novena, gigibuhon pagkatapos kan misa pagkaaga. Pakidana na lang po sa opisina ng return slip o intensyon bago kan aldaw kan sa endong pamisa. Ayan po ang mga announcements. Si mga birthday celebrants po, mag-ina po sa adiunaan para sa blessing. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uyo sa kinaban, inindulot an samong pasasalamat sin pag-umaw para sa imo regalo in buhay. Hinanyugan sa muyang mga pamibi para sa imo mga surugoon, nangunya nagsaselebrar kan sa edang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya sin grasya. Tangani padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bedesyonan mo sinda asin pakabantala. Siring man na siya ng pamilya. Irayo mo sinda si tentasyon, kahilangan as anoman na katibaadan, taning danay sindang makapaglingkod sa imo. Ininahagad mi, Huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin, sa imong espiritu. bidisyonan kamo kang Diyos na makakamahan, sa karang kanama, asingan aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamot, asin paglingkod kay Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos marin na gabi po kaninyong amin. Salamat po. Limang taon sa tong ginigirumdum, ikan sa enot na banhi, simbahan kan Cáceres. Sa puso kan kabikulan, bunga kan paghingoa, kita magkairiba, sarong hawak ni Kristo. Simbahan na sinudal ang mautang unyan,
lambang saro